vers le ciel. À Madame Suzanne Despréaux. C'est dans la race humaine une habitude ancienne d'élever vers le ciel les bras dans la douleur. Ma mère l'a reçue avant moi de la sienne. Mes enfants un jour l'apprendront de la leur. Et moi, qui ne crois plus dans les crises suprêmes, j'y rends hommage encore et, je ne sais pourquoi, je sens mes mains se joindre et monter d'elles-mêmes, comme si l'infini les appelait à soi. Descartes. Fier du loisir conquis, son salaire et sa gloire, l'homme osa détourner son regard des sillons, et, s'enivrant d'abord de science illusoire, il courut, l'âme ouverte, au-devant des rayons. Dupé par les couleurs dont l'être se décore, du conseil de Socrate, hélas, vite oublieux, au monde intérieur qu'il dédaignait encore, crédule, il préférait le monde offert aux yeux. Les contours le leurraient, car la forme s'altère, et la main n'y perçoit que le vide ou qu'un mur. Il sentait dans les sons soupirer un mystère. Tous les signaux des sens ne sont qu'un chiffre obscur. Leur témoignage ondoie, et leur fait long service, loin d'éclairer, voilait l'azur fondement, où pourra la pensée asseoir son édifice, tour de bronze où l'œuvre éveille éternellement. Quelle étrange odyssée avait longtemps fourni la raison confiante en ses traîtres appuis, quand, douteur par prudence et croyant par génie, Descartes proclama « Je pense, donc je suis ». Sa foi mâle a sauvé les penseurs du naufrage, jouait d'une tourmente aux confuses clameurs, sans gouvernail, en proie au ténébreux orage, leur galère sombrait, veuve de ses rameurs. L'équipage anxieux flottait sur des épaves, quel salut espéré de l'abîme Clément. Or voici qu'un jeune homme, étonnant les plus braves, nu, dans le gouffre noir plonge résolument. Il remonte, la mer l'assaille et le menace. Elle soulève et tord sur lui son vert linceul. Il la domine, il nage, et son regard tenace couvre le port lointain qu'il a découvert seul. C'est un roc peu visible, à peine s'il émerge. Il est rebelle au soc, ignoré des oiseaux. De toute approche encore, il est demeuré vierge, point gris sur le désert tumultueux des eaux. Mais solide refuge, inviolable asile, le pied trahi par l'onde y pose raffermi, et l'œil qui, pour tout voir, des champs bornés s'exile, peut, libre et sans barrière, y sonder l'infini. Cet îlot solitaire, oublié dans l'espace, instable et des penseurs perdus espoir dernier, témoin persévérant que pénètre et dépasse quelque chose d'immense, impossible à nier. Descartes, c'est ton être, au point ta conscience, qui le nomme à lui-même et l'impose à ta foi. Tu dis, forçant le doute à fonder la croyance, puis-je douter sans être? Il me faut croire en moi. Fort d'un titre avéré, tu fouilles ton domaine, et voilà que tu sens au mur de ton cerveau heurter un visiteur plus grand que l'âme humaine, un muet formidable, étrangement nouveau. D'où vient-il? Aussitôt d'inébranlables suites surgissent par degrés de ton premier aveu, et ces marches d'airain sur leur granit construite escaladent le ciel du fond de l'âme à Dieu. Les fronts salués, tous, du portique au temple, dans l'angoisse levée ou posée sur l'autel, la preuve, désormais plus profonde et plus ample, d'un soupirail ouvert sur le monde éternel. Mais, si haute pourtant que soit sa destinée, l'homme est terrestre encore, au Descartes. Chez lui, la vérité jalouse est rarement innée. Combien souvent l'a-t-elle ou fait attendre ou fui?
Il caresse l'erreur que son rêve imagine. Toi-même, les esprits qui te servaient si bien ne t'ont pas moins leurré que la froide machine qui supplantait, ingrat, le bon cœur de ton chien. Mais le rêve est parfois d'une audace féconde, et, méconnu, renaît trempé par ses revers, voit rebondir plus prompt et, renouant sa ronde, tourbillonner l'atome, appui de l'univers. Je t'envie humblement le merveilleux poème où, pour douer l'esprit d'un infaillible essor, l'algèbre, les yeux clos, transposant le problème, au secret de l'espace ajuste ses clés d'or. Le rêve est l'inventeur, et c'est être poète qu'appareille le songe et la création. Tu rôdes, mais la roche où ton ongle s'arrête conserve à tout jamais la marque du lion. Ainsi, toujours en marche, aggravit ta pensée, du plus intime val au fait universel. Elle erre quelquefois, mais n'est pas distancée, car elle étreint ensemble et la terre et le ciel. Ton aile est ton ouvrage et l'audace l'anime, nouvel Icare, au vol désormais haut et sûr. Icare du savoir, dans ta quête sublime, ton regard vise au loin la clarté, non l'azur. Enfiant du langage, à des pierres confuses, suffit de dresser un ferme et pur entablement. Laisse donc aujourd'hui le cœur entier des muses te rajeunir le front de leurs baisers charmants. Honneur à toi, la foule aveuglément heureuse, initiée à peine au culte qu'elle rend, s'abreuve au bord des puits que le savoir lui creuse. Apprenons-lui pourquoi ton nom qu'elle aimait grand. Pour t'offrir une gloire à jamais sans rival, demain nous bâtirons, avec tous tes écrits, par les mains de la France, une arche triomphale, où passera l'armée auguste des esprits. La science, à Charles Richet. L'ignorance n'est pas la nuit, c'est pis encore. L'aveugle, qui dans l'ombre a pour guide sa main, s'oriente et se fraye à tâtons son chemin. Mais l'âme est plus qu'aveugle, hélas, quand elle l'ignore. C'est une hallucinée, esclave, elle décore, du nom de liberté le caprice sans fin. Le sympact des lois lui semble un joug d'airain, et le travail auguste un tyran qu'elle abhorre. Mère de la justice et tutrice du beau, divine vérité, perce avec ton flambeau du réel univers l'apparence illusoire. Oppose ton empire à l'appétit grossier, au triomphe sanglant ta paisible victoire, ta splendeur éternelle aux éclairs de l'acier. Science et poésie. Une forêt, qu'a-t-elle en soi? Un cru d'azote et de carbone? Mais l'âme y sonde, c'est quoi? Dont la muette horreur l'étonne. La mer n'est que des sels dissous dans un grand réservoir d'eau claire. Mais l'âme entend gronder dessous une monstrueuse colère. Quel zéphyr ou l'aquilon, un flux d'azote et d'oxygène. Mais l'âme y sent quelques démons dont l'esprit flâne ou se déchaîne. Un aveugle soulèvement n'a-t-il pas courbé la colline? Mais l'âme y rêve un lit charmant, un tapis que l'amour incline. La source n'est que de l'eau du mont qui filtre et dans le val effleure. Mais mon âme voit luire au fond une sœur qui l'appelle et pleure.
science et charité. Au docteur Léon Bonnet, fondateur de la Fédération contre la tuberculose. Dans l'espace infini, gouffre silencieux, l'homme roule, emporté sur un bloc de matière. Il y sent le corps vil enchaîner l'âme altière, dont la grandeur aspire à de plus nobles cieux. Mais, exilé sublime, il doit baisser les yeux, car sa terrestre vie, il faut qu'il la conquiert. Sur le froid, le sol dur, la brute carnassière, d'infime ennemi au meurtre insidieux. Or, le plus destructeur le surprend sans défense. Il exténue en lui le souffle de l'enfance, de la poitrine frêle, obscur envahisseur. Invisible rival de la guerre, il est pire, mais, pour le vaincre enfin, la science conspire, avec la charité, dont elle fait sa sœur. Solitaire. Le froid savant poursuit la lueur qu'il devine, imperceptible au bout d'un âpre et long sentier. Moi, je brûle de boire à sa source divine, la clarté dont le vrai se revêt tout entier. Il me manque et la ruse et l'humble patience que la recherche humaine exige tour à tour. Pour accroître, rayon par rayon, la science, je suis trop dédaigneux d'un grêle demi-jour. Il me faut la lumière éclatante et sans borne, le peu que j'ai tâté du dessous des couleurs, redoutable en dépit du beau voile qui l'orne, est dur, sourd à mes cris, et ne voit pas mes pleurs. Sans un Dieu, pas d'amour, les cités sont des pierres, la terre est un cadavre et l'azur un linceul. Devant les astres d'or, je baisse les paupières, ils n'ont pas de regard, j'erre affreusement seul. Sans un Père céleste, évidente chimère, que dispute mon cœur à ma raison sans foi. Ô mes meilleurs amis, ô ma sœur, ô ma mère, je suis seul avec vous et n'attends rien de moi. La création. À Madame Marie-Auguste d'Orchet. Dieu tira du chaos l'ordre avant la beauté. C'était l'ébauche. Il souffle et la forme respire. Il confère à la voix, au regard, leur empire, l'intelligence au front, le courage aux côtés. Alors se dresse Adam, vêtu de majesté. L'homme invente le soc, l'astrolabe et la lyre. Mais, ô Vierge, salut, c'est dans votre sourire qu'un ciel premier au cœur nous est manifesté. Ève apporta la grâce, éclose la dernière, la grâce, doux et fort d'une âme prisonnière qui prête un rythme d'aile au matériel contour. Ainsi Dieu, par un geste, a réglé l'harmonie. D'un peu de son regard, il a fait le génie, et d'une fleur est né son chef-d'œuvre. L'amour. Après la lecture de Kant. Ici, je ne sais rien. Je n'ai rien deviné. Avec le grain de sable, avec le météore, je suis l'œuvre d'un sphinx dans la nuit confinée. Un fantôme qu'en nous l'illusion colore. Tel est le monde aux yeux ébranlés par les terres. Riez, enfants, vieillards, que ce mirage est gai. Dupes sages, riez du rideau qui m'effraie. Qu'importe s'il vous ment,
ce voile vous est cher. Mais que les jeunes gens plaisent aux jeunes filles, que les hommes épars s'assemblent en famille. Que la terre soit ferme et porte des cités, que les printemps soient doux et riches, les automnes. L'amour, la joie et l'or, ces choses sont si bonnes, mon doute les bannit de mes jours agités. Ce doute insidieux m'emprisonne en moi-même. Je ne sais plus choisir ni goûter ce que j'aime. L'univers ne m'est plus qu'un immense étranger. Abolissez en moi le don d'interroger ce privilège auguste et décevant de l'homme, ou que je sache au moins comment il faut qu'on nomme. Force aveugle et sans but, ou Dieu devenu fou, ce maître que j'accuse en pliant le genou. Sur une pensée de Pascal. Le cœur a ses raisons que la raison ne connaît pas. À mon frère et ami Jean Finot. Il faut du cœur, défense l'esprit solitaire de placer un baiser sur la face du beau. Défense lui d'ouvrir le souverain mystère. Il écrase sa torche aux portes du tombeau. Le cœur seul nous convie à cette foi profonde qui nous fait croire au jour après le jour qui fuit et marcher sans effroi sur l'écorce d'un monde dont le centre bouillonne emporté dans la nuit. C'est qui les deux foyers pour éclairer notre âme? L'esprit perce la brume avec son rare éclair, mais le cœur la dissipe avec sa chaude flamme, comme un ardent midi fait transparent tout l'air. L'esprit n'est qu'un rayon qui rôde, effleure et passe. Il ne peut à la fois illuminer qu'un point. Le cœur est un été dilaté dans l'espace, et comme il remplit tout, il ne s'égare point. L'esprit a des leçons, se doit longtemps soumettre, hasardeux instrument, peu sûr de sa rigueur. Le cœur est à la fois le disciple et le maître. L'homme n'apprend l'amour que de son propre cœur. L'esprit se voit borné, l'infini l'humilie, et ses froids souvenirs s'effacent tour à tour. Marqué par le feu, jamais le cœur n'oublie. Il ne sent ni déclin, ni limite à l'amour. L'esprit, vieux pèlerin, dans de pénibles voies, se traîne, encore lourd des siècles qu'il dormit. Le cœur est jeune et libre, et, dans ses vastes joies, il ressemble à la mer où tout le ciel frémit. L'esprit fait le savant, le cœur seul fait l'apôtre, et sans lui le génie est grand sans majesté. Ne séparons jamais ce sens divin de l'autre, car on n'a jamais cru ce qu'il a contesté. Le seul qui sache. Triste, triste fierté du front, miroir fragile, qui ne peut réfléchir nul souffle en son argile, échange en mille feux, mensongérisé, le peu des rayons blancs que sa masse a brisé. Un vain semblant de l'être, et rien de l'être même. Voilà toute l'idée. Le regard suprême ne rôde pas autour, il lui en plein milieu. L'univers n'est connu que de son âme, Dieu. Pour Dieu, tout est présent, pénétré sans qu'il pense. La pensée est pour nous un mal né d'une absence. L'inconnu sonnoir de nos marteaux, ce bruit, non plus que les couleurs sur le dedans instruit. Dieu n'apprend pas, il trône au sein même des choses. Maître de l'avenir, il le lit dans les causes, et voit tout être éclore et marcher à sa fin. La recherche est humaine et le savoir divin.
l'aurore, le sommeil, enchaînant le mensonge et le crime, apaise l'air troublé. L'homme dort, tout est pur. Aïeul du chaos, dans un repos sublime, la nuit plane et balance au-dessus de l'abîme, le monde enveloppé de son sueur obscure. Te repens-tu, dit-elle au Créateur qui rêve? Le néant, c'est la fin. Parle, et je lui rends tout. Sur la fange sanglante où fleurit encore rêve, Dieu se penche. Il se tait. Le jour sauvé se lève, et, riant sous les pleurs, crie à l'homme, debout. Les dieux s'en vont. À Camille et Maud. Quel étonnant espoir, plus large que la vie, en fit craquer les murs et l'inonda de jour. L'humanité rampait, où Sion asservie, qui donc dressa le front en dépit du labour? Qui donc sacra la cause et la nomma divine, imagina qu'une âme habite émeut la chair, et que le rythme égal qui lève la poitrine est un battement d'ailes invisible dans l'air? Qui donc, voyant le front devenir soudain blême et s'éteindre les yeux comme au vent un flambeau, inventant la prière au ciel, recours suprême, et le pieux salut des genoux au tombeau? Béni soit celui-là par le sublime leurre, dont il aura bercé le cœur de l'innocent, mais l'aveugle credo s'affaiblit d'heure en heure. L'esprit chasse du ciel ce que le cœur y sent. Le dernier des dieux tombe, idole décevante, où l'âme ingénument adore son portrait. Il provoque aujourd'hui le rire ou l'épouvante, s'il se cache effrayant, grotesque s'il paraît. Le sage en paix, qui doit son équilibre au doute, sans regarder l'abîme insondable et béant, trop heureux d'échapper aux faux pas qu'il redoute, n'ose diviniser le tout ni le néant. À ce passé d'autel sur terre, il se résigne et laisse le soleil embellir la prison, où, libre de valoir, satisfait d'être digne, il rêve une éclaircie immense à l'horizon. Palinodie. Je le jure, insensé, bientôt l'instinct réclame, la conscience gronde et, contre mon serment, j'entends toutes les voix de la chair et de l'âme se soulever ensemble et crier hautement. J'entends leur blâme où teinte une amère risée. À ton âge, les vœux de chasteté sont courts, et jamais avorton d'une race épuisée n'a tenu sur la vie un plus lâche discours. Pendant que du foyer tu récuses les charges, regarde pulluler l'ennemi des latins, avec ses reins carrés et ses épaules larges, prêt à lever tout seul le poids des grands destins. Celui-là ne craint pas que son sang surabonde, il ne s'attriste pas quand la maison s'emplit, mais de blond immigrant il envahit le monde, des affamés qu'il fait n'accusant pas son lit. Songe, quand les vainqueurs sous ton toit se prélassent, que le nombre, pour vaincre, est d'un puissant secours. Dans les beaux yeux rougis des Françaises qui passent, vois la patrie en pleurs commander les amours.